En verður King Kong og Godzilla í þessari mynd, nýju myndinni, heldurðu það? Já. Hvað eru þeir að reyna að gera? Eru þeir að reyna að gera jörðina góða? Þeir eru að bjarga fólki frá skrýmslum og bjarga nú jörg. Kannski eru þeir bara svona baráttumenn sjálfbærni. Takk fyrir að koma að spjalla við mig. Já, ég er bara gaman að koma. Sjálfbærni. Já. Við ætlum að spjalla það. Hefurðu einhvern tímann heyrt þetta áður, sjálfbærni? Nei. Nei, þannig að þið langar svolítið að vita hvað þetta er. Já. Já. Ég bara veit ekkert hvað sjálfbærni er. Nei, ok. Sjálfbærni fyrir mér er sem sagt að ganga á auðlindir án þess að ekki með græðgi, ég myndi orða þannig. Freka bara eftir þörfum og passa upp á að næsta kynnslóð eða bara framtíðin, þá sem tekur við, getur nýtt sér þær, sem sagt. Mm. Það er sjálfbærnið fyrir mér. Hefur þú áhuga á einhverju svona í náttúrunni, einhverjum dýrum eða eitthvað svoleiðis? Ég veit hvernig dýrin er hann. Ég veit hvernig sumdýr heitan. Aha. Líka þeim að risaðlur. Risaðlur, já. Finnst þið það skemmtilega? Já. Já. Risaðlurnar eru þær til núna? Nei. Það eru allar útdauðar eða hvað? Já. Veistu af hverju það var? Að þegar kom loftsteinn á jörðina. Gerðist eitthvað á jörðinni þannig að risaðlurnar gátu ekki lengur lifað? Já. Dóðar allar? Já. En sjálfbærni er í rauninni það að það sé svona bara gott ástand. Þannig að ef það er sjálfbærni þá geta dýrin lifa vel á jörðinni og þá er ekki neitt eitthvað svona hættulegt að gerast. Þannig að allir eru svona í svona jafnmagi. Það er það sem við köllum sjálfbærni. Stundum við sagt að sjálfbærni snúist annars vegar umhverfið og umhverfismál. Já. Við sem að lifum á jörðinni séum að hugsa framtíðina og hvernig við getum búið hérna saman á jörðinni. Það sé ákveð svona jafnmagi og líka tengist í hvernig fólk kemur fram með hvort annað. Það sé að hvort það sé jafnrétti, hvort allir eru jafna möguleika og hvernig er unnið sko bara mannkynið hérna á samskipti sína milli. Svolítið bara svona að hafa hluti stabíla einhvern veginn. Já, en það geti viðhaldið sér. Svona, það sé að hérna verði einhvern veginn nóg fyrir alla. Hvað finnst þið vera helsta viðfangsefnið? Hvernig getum við orðið meira sjálfbær? Bara hvernig við förum að öllu þarf að vera á góðan máta, ekki eins og nýta okkur allt, koma vel fram. Ég myndi segja að sjálfbærni þannig séð hefur eiginlega áhrif á allt. Við erum að, þurfum að passa okkur að vera. Ég er ekki að taka mikið frá þér og þú ert ekki að taka mikið frá mér og við erum með góð samskipti og kunum að meta hvort annað. Þessi eitthvað svona jafnvægi. Já, eitthvað svona jafnvægi. Kennara minn í reiðskólanum, hann sagði að pandabjörnum, svona dýr, var með flösku og smá vatn í henni og hann ætti að drekka það, hann fastist með hausinn í og hann dó. Hver var búinn að skilja þetta eftir þetta plast, veistu það? Ég veit ekki. Eitthvað hólk, eða? Já, ég veit. Kennarinn segði það ekki, já. Hún vissi það ekki. Einmitt, og það er slæmt fyrir pandabirnina ef þeir eru að taka eitthvað plast og eitthvað svona sem er búið að menga jörðina. Þá er ástandi ekki gott fyrir pandabirnin. Þá getum við sagt að það sé ekki góð sjálfbærni. Já. Þannig að sjálfbærni bæði þegar umhverfið á náttúrun og dýrunum líður vel í náttúrun og það er ekkert sem að engin mengun sem er að eiga sér stað eða við erum ekki að skemma skóana og svoleiðis við erum að koma svona fram svona vel á tillit til náttúrunar en líka bara þegar fólki er saman. Eins og símar og öll snjalltæki, þau eru mikið keypt. Er hægt að kannski gamalt sími sem að virkar ekki vel lengur, er hægt til dæmis að nota eitthvað úrum til að búa til næsta síma? Þetta er ákveð svona hérna spurningin sem við eigum að spyrja og við vitum í dag að það er því miður þá eru mörg tæki búin til og þau eru, eftir, það er erfitt að gera við þau. Það er svona eiginlega meira auðveldara bara að henda þeim og kaupa nýr.
En nákvæmlega eins og þú varst að segja, þá er þetta gott að geta tekið þá gamla símann og tekið hann í sundur og í honum eru alls konar svona hlutir sem væri þá að nota í einhver annar tæki í framtíðinni. Eða þá bara bræða upp álið og nota það í eitthvað annað. Finnst það fallegt að labba svona úti í náttúrunni? Já. Já. Hvað finnst þið gaman að sjá? Allt sem er í skóginum, trén og blómin og dýrin og bara allt. En ef að svo ertu kannski að labba og sér bara eitthvað rusl þarna líka, hvað myndirðu gera þá? Þá myndi ég bara taka það og handa í ruslutunnur. Ok, af hverju? Af því að það bannað að hafa rusl út í náttúrunni, dýrin getur deyjað. Já, þannig að við þurfum að passa upp á náttúrunni svo að dýrin getur líka verið í náttúrunni. Já. Hvernig eru sjálfbær fyrirtæki framtíðarinnar? Það er svo fólk, við höfum áhrif allt. Þannig að sjálfbær fyrirtæki framtíðarinnar er að hafa starfsfólk sem að hefur siðferðislegan máta í þetta, veit hvað er rétt og rangt og veit hvað má vera í hófi og hvað er ekki að taka réttar ákvarðanir, að vera ekki að hugsa bara sinn hag. Þannig að mér líður ekki illa við að eiga viðskipti við það fyrirtæki. Já. Að vera partur af því fyrirtæki, ég vil að ég sem starfsmaður myndi vera stolt að vera í því fyrirtæki. Ég heldur að ungt fólk sem er að núna koma út á vinnumarkaðinn, búa í skóla, heldur að sé eitthvað hugsa það hvernig fyrirtæki það eru sem það er að fara að vinna hjá, það svona út frá sjálfbærni. Já. Hvernig væri hægt að nota sjálfbærni í fataðina? Því fataðina hefur ekki góð áhrif á náttúruna. Hvernig er hægt að hafa meiri sjálfbærni í þeim iðnaði? Oft þegar maður hugsa um fataðina þá hugsa maður fyrst, okay, hvaðan koma hráefnin? Og þá er þetta að byrja kannski bara að spyrja þar. Er bómullin örugglega ræktuð á umhverfisvænan hátt? Er verið að nota hreint vatn, ekki eiturefni? Og er fólki sem er að vinna við bómullaræktunina, fær það mannsamandi laun, er vinnuaðstaðan þeirra góð, er ekki örugglega verið að tryggja að það sé engin börn sem ætti frekar að vera í skóla. Svo hugsa maður þá fyrirtæki sem er að taka bómullina og er að búa til vörurnar. Er það að hugsa hvernig má nota vöruna? Er hún vönduð þannig hún endist lengi og er hún jafnvel þannig að ef einn er búinn að nota hana þá í staðan fyrir að hún sé orðin ónýta þá getur það verið að endur nota fötin. Hvernig getum við hugsað þetta að reyna bara svona allan svona lífsferil vörunar? Hugsað bæði umhverfisáhrifin og líka hvaða áhrif það hefur á fólkið sem er að vinna þar eða nota vörunar. Þannig er svona hugsað út sjálfbærnina. Það er hægt að fara þessa leið með flesta auðnaði, að þú veist, hugsa frá byrjun hvað er með góð gæði og þú veist, hvað er verið að rækta og búa til bara réttan hátt. Akkurat. Það að ætti að vera hægt að hugsa þetta einmitt út frá mörgum tegundum að fyrirtækjum. Finnst þér að núna að vera skýrt hvað sjálfbærni er? Nei. Ekki ennþá. En þetta með að til dæmis eins og með risaeðlurnar, þegar þær voru til. Já. Svo var allt í lagi hjá þeim, þeir voru bara vinir og voru að leika sér eða... Já, en kjúdæturna, þegar þær barjast við kjúdætur eða grasætur, þá var alveg þær reyna að geta hvora arða. Verða... Að nema grasætur, þær borða bara gras og plöntur og... Já. En þurfa þau þá að passa sig að borða ekki alla því að þá voru kannski bara ekkert eftir? Þurfa þau að gera það? En það kom alltaf fleiri úr eggjum. Já. Og þegar þær stækka koma fleiri. Í dag, með bara eins og ég sem dæmi, ég er að skoða á umbúðunar, mér langar ekki endilega að vera að kaupa eitthvað sem ég veit að hefur ekki nein góð áhrif. Ég veit að þetta er náttúrulega neyslu samfélag, en ég vil samt að það sem ég er að neyta hefur sem minnsta fótspor. Og ég veit að ég er ekki svo eina, ég veit að margir í kringum mig tala um þetta og eru meðvitaðar um þetta. Hvað finnst þér að fullorðið fólk ætti að gera? Hvað til þess að vera, til þess að tryggja meiri sjálfbærni? Ég held að ætti að hugsa vel hvernig það alar elur börnin sínu upp. Að flokka á heimilinu og
útskýra fyrir þeim hvernig iðnaður og umhverfið og passa upp á ala börnin sín upp þannig að þau muni hugsa út í þetta þegar þau einhvern tímann verða stór og eru að fara kannski vinna eða jafnvel búa til hérna, fyrirtæki eða eitthvað annað. Ég mjög bjassið. Ég held að það aldrei verið betri tími til þess að hérna, fæðast inn í heiminn. Mm. Lífslíkur hafa aldrei verið meiri á jörðinni. Við höfum það betra og mér finnst það áhugavert líka. Það er sko, það að koma út úr skóla núna, það eru gríðaleg tækifæri í því sem tengjast sjálfbærni. Það er svo mikið af skemmtunum áskorunum sem við stöndum fram fyrir. Mm. Þannig að það er svo mikið af tækifæri til að stofna ný fyrirtæki, koma með nýjar hugmyndir, skil einhverju mikilvægu hérna, til samfélagsins á sviði sjálfbærni. Þetta er eitthvað viðhorf sem að mér finnst er, ekki, við veist, ég sé, fæ miklu meira að heyra svona neikvæðan hlutina. Það er mikið af svona neikvæðum röddum, það er margir sem eru að tala niður ástandið og auðvitað er mjög mikið af hérna alvarlegum hérna áskorunum. En það eru líka mjög mikið af jákvæðum fréttum og jákvæðum þróun. Fólkið sem lifir núna á jörðinni er henni fyrsti hópurinn sem gæti mögulega snúið blaðinu við og er henni farið að hafa jákvæð áhrif, frekar en neikvæð áhrif á umhverfið og samfélagið. Já. Þetta var alvöru. Mér þú ættir að koma þessum upplýsingum til fleira fólks. Mér þetta er að halda það áfram. Takk fyrir það. Bestu þakkir fyrir að koma og tala sjálfbærni. Það var gaman. Bara mín var ánægjan. Það var bara mjög lærdómsríkt. Hvað finnst þér ég ætti að gera næst og við hvernig ætti að tala næst? Ég held að það er bara, hérna, næst sem þú getur gert er að kenna öllum í fjölskyldinni þetta. Bara sjá þig þess að þegar þú ert orðin afi og langafi að þú tekur þetta á þig að bara spread it. Takk kærlega fyrir spjallið. Hvernig fannst þér þetta? Gaman.